tikuwapempha panopa ma stakeholders athu, ma institutions athu, kuti kuyambira lero komanso nditukusa memo posachedwa apa akafuna kukumana ndi makomiti athu aku parliament pakali ndondomeko yokhazikika imene timasatira, akuyenera kulemba kalata ku parliament kudzera kwa a clerk of parliament kapena ku office ya speaker kuti akufuna kukuma, kutiuza kuti akufuna kukuma komiti komanso atipase agenda zokambirana zake ndi zotani. Iyi parliament ya ulendo uno sipita kumakangobereka zinthu zoti sitikuzidziwa, sitipita makangombera m'manja zinthu zokuti sitinazisate bwinobwino. Nkhani imene akunena kuti afuna kalongosolere makomitiwa ni nkhani ya mashini amene AMRA akuyambitsa kapena ayambitsa. Akanatiuza ife tikanalongosolera mmene akanapangira, koma mutakuona nokha kuti bungwe lotolera misonkho akuyitanitsa komiti ya media. Amenewo ndi mawu a Samia Suleiman, sipikala wa nyumba ya malamulo. Akuluakulu a AMRA anali asanayankhe funso limene tinawatumizira pamene timalemba nkhaniyi. Chikayiko chikulirakulirabe pakafukufuku okhudza hotela ya Amaryllis pomwe akuoneka kuti wayima, zimene zikubweretsa mafunso ngati kafukufukuyu angakwanitse cholinga chake. Komiti ya Public Accounts ya nyumba ya malamulo ndiyo yakhala ikuchita kafukufukuyu, koma akuluakulu ake sakufotokoza momwe zinthu zilili pakadali pano. Isaac Salima ali ndi zambiri mu ripoti ili. Komiti ya kunyumba malamulo ya Public Accounts yakhala kuchita kafukufuku wake okhuza kagulidwe ka hotelo ya Amaryllis. Komiti yakhala ikuyitanitsa akuluakulu ena okhuzidwa pa nkhaniyi ndipo akhala kufotokoza mmene iwo adakhuzidwira pa nkhaniyi. Itamaliza kafukufuku wake mwezi wa Marichi chaka chino, komiti inkafuna kupereka zotsatirazi ku nyumba ya malamulo, koma akuluakulu aboma komanso anthu ena okhuzidwa adanena kuti komiti isatero kufikira itafunsa akuluakulu ena okhuzidwa pa nkhaniyi, monga mlembi wamkulu wa boma wakale a Colin Zamba komanso ena aka hoteloyi a Yusuf Investment Limited. Kenako bungwe la paki lidafotokoza kuti akuluakulu ena asanu kuphatikizapo pakadali pano a Justin Saidi amene adakhalapo mkulu wa banki ya Reserve mdziko muno, a McDonald Mafuta Mwale ndena mwa akuluakulu amene akuyembekezeka kudzaonekeranso ku komitiyi. Koma pakadali pano Azamba sadakaonekerebwe komitiyi pamene zikumveka kuti ali kunja kwa dziko lino kukalandira thandizo la chipatala. Azamba kudzera mwa loya wawo a George Kazipatike akhala kunena kuti sangaonekere ku komitiyi malinga ndi kuti pali mlandu wina kubwalo la milandu umene kukhuzananso ndi kugula kwa hotelo ya Amaryllis. Akazipatike atifotokozeranso kuti sadalandire uthenga uliwonse chokera ku komiti ya paki yowuza Azamba kuti akaonekerenso ku komitiyi. Wapampando wa komiti ya paki ya Steve Malondera sadayankhe pamene idawafunsa pamene zikuyendera nkhani zokhuza kafukufukuyu. Pamenenso wachiwiri wawo Atulije Muluzi nawonso adati yankhule ndi Malondera, amene amayankhulapo pa nkhani zochitika mdziko muno a George Chaima ati zokayikitsa ngati kafukufukuyu angakwaniritse cholinga chake. Mmene ndikuzoonera ine nzoonera kuti kafukufuku wa Amaryllis Hotel kukayikitsa ngati angatipatse ife zinthu zimene Amalawi takhati kuziyembekezera. Zaonekeratu kunena kuti inquiry committee imene ilipo, commission imeneyi tsopano ili ndi nkhama mano aguluka singathe kuluma. Posachedwa apa akuluakulu a Registrar of Financial Institutions mdziko muno adalanda zitupa za akuluakulu okwana 11 abungwe la Public Safe Special Trust Fund kamba kosamvera malangizo atawuzidwa kuti asapitirire ndi kugula hoteloyi. Amos Katengeza ndi a Ignatius Katengeza akana mlandu umene akuganizira kuti adapha m'bale wawo Agnes Katengeza. Agnes Katengeza omwe anali kugwira ntchito ku Reserve Bank anapezeka atafa mgalimoto yawo pa 24 September mchaka cha 2023 mu mzinda wa Lilongwe. Mwazina awiriwa akuazenganso milandu iwiri yokhudza kuba katundu wa Agnes Katengeza komanso kusokoneza mwambo wa maliro a malimuwo. Oyimira boma pa mlandu a dziko ndi anthu malunda wati boma libweretsa mboni 18. Mlandu umene a Amos Katengeza komanso a Ignatius Katengeza akuganiziridwa kuti anapha m'bale wawo
Agnes Katengeza unabwera kuti abwalo kuti choyamba ozengera milandu ayankhe ngati akuvomera kapena kukana mlandu, komanso kuti bwalo lipereke ndondomeko yokuti kodi chitsogolo tiyenda bwanji. Monga momwe mwaonera zonse zayenda bwino, ndipo zikuoneka kuti ife aboma tilokonzeka ndithu kuti tiyambepo mlandu, nawonso oyimirira oyankha milandu akuoneka kuti alokonzeka. Kumbali yawo oyimira ozengedwa mlandu Akhumbo Soko ndi Akavu Kaphwiti Banda apempha khoti kuti liwapatse chilolezo chopeza zikalata zina za umboni zokhudzana ndi mlandu. Abanda akufotokoza. Zamba bwinobwino, I think state uyesesa mbali yawo kuti pasa zoyenekera pa malamulo. Of course tapempha zinthu ziwiri, choyamba tapempha zimakata za umboni zina zoti sizindi state mwina zimabungwe ena okhuzidwa ndi nkhani. Chachiwiri tinapemphaso monga ife oyimira oyankha mlandu oyamba tinapempha bail. So bail yo sinapangidwa argues, tapempha kuti atipase date ina pakati tsanayambe nkhani kuti mwina dzakambeka nkhani za bail. Nkhani kumva kwake maumboni aboma azambopekedwa pa 21st pa 21 July chaka chomwe chino. Mboni 18 ndi ambiri ndithu. So timanena kuti tiyamayankha mlandu nkhani imambira akamabweresa mboni zawozo 18 tifuna tiunikire kuti kodi umboniyo abwesa zinthu wina aliyense zosiyana-siyana kapena osangonena chinthu chimodzi. Zadziwika kuti mchitidwe woononga ndi kuba zipangizo zotayira muzinyalala mu mzinda wa Blantyre upitiriza kusokoneza ntchito zolimbikitsa ukhondo. Mwachitsanzo, chaka chatha khonsolo ya mzindawu inayika malo otayira muzinyalala pafupifupi 50, koma pofika January chaka chino malo onsewa anali atathyoledwa ndi kubedwa. Mkulu wa zaumoyo mu mzinda wa Blantyre Hudson Kuphanga wanena atalandira zipangizo za ukhondo za ndalama zokwana 5.6 million kwacha kuchokera ku kampani ya HLB. Iwo akufotokoza. Mene khonsolo yachita ndiyo kuti tinapempha kuboma kuti alipatsa apolisi amene tinapatsa galimoto kuno amayendayenda kumangana anthu amene akuononga zikwangwani, amene akuba mabini, amene akutola ngati mina zizindikiro zina zimene khonsolo imayika kuti azidziwitsa anthu nkhani zosiyana-siyana. Ntchito imeneyo ulipoti komano panopa ndi kubwera kwa apolisiku ntchito imeneyo wachepa chifukwa apolisi akumatha kuagwira anthu amenewa kumatengera kubwalo la milandu kuti ntchito imeneyo uchepe. Ndi ntchito imeneyo wachepa komano sungachepe kelelu kwambiri chifukwa chakuti unakula kwambiri ndendo kufunika kuti ene manyenda apolisiwa kuti atichepetsere ndithu kupita kwa zinthu zimenezi, koma ndizoti zikudziwika ndithu. Mmodzi wa akuluakulu a kampani ya HLB a Florence Kawerama ati apereka thandizoli pokwaniritsa udindo wa kampani othandiza chitukuko m'madera omwe ikugwira mu ntchito. Mwanga mwalamulo kapena tinoti polisi yawo chaka chilichonse mu Juni amapanga chilenganizo chogwirizana ndi timu imene ili yovomerezedwa mu grupu la HLB. Ne chaka chinocho pa corporate social responsibility timu yathu inali giving back to the community we live and being part of the community. Kukhala limodzi pachilengedwe ku community kumene tikukhala. Ndi kumalo kuno titachita kafukufuku tinaona kuti ndi mvula yadutsa sitingathe kudzamtera, koma tichokhala umbali kuthandizana ndi anzathu amene amapangisa mzinda wa Blantyre kuti ukhale waukhondo komanso ukhale oyenerera kuti anthu tizithopangamo bizinesi. Kupitiriza nkhanizi, apolisi ati amuna ambiri mdziko muno sanazindikirebe kufunika kutula nkhawa zawo kudzera njira zovomerezeka pamene chiwerengero cha amene akuchita zimenezi chikadali chotsika. Mwachitsanzo, wolankhulira apolisi aku Jenda m'boma la Mzimba Gladwell Simwaka wati amuna asanu ndi atatu okha ndi amene anatula nkhawa zawo kudzera ku Victim Support Unit pakati pa January ndi March chaka chino poyerekeza ndi atatu okha chaka chatha. Daniel Zimba wadzandiza mbiri mlipotiri.
Kwa nthawi yayitali tsopano mbali zosiyanasiyana zakhala zikulimbikitsa anthu kuti adzigwiritsa ntchito njira zovomerezeka zothanirana ndi mavuto omwe amakhudza malingaliro awo, koma malipoti akusonyeza kuti anthu aakazi ndiwo ambiri amamvetsetsa uthengawo komanso amatula nkhawa zawo kudzera mu njira zovomerezeka kusiyana ndi amuna amene nthawi zambiri amaonedwa ngati anthu olimba mtima. A Gladwell Mwaka omwe amayankhulira polisi ya gender ati kumeneko pakati pa miyezi ya Januwale ndi Machi chaka chino amuna 8 okha ndiwo atula nkhawa zawo kudzera ku Victim Support Unit poyerekeza ndi anthu atatu amene adatula nkhawa zawo chaka chatha. Nawo a Edson Chipeni omwe amayankhulira polisi ya Mzuzu ati kumeneko anthu 71 okha ndiwo atula nkhawa zawo poyerekeza ndi anthu 27 amene anatula nkhawa zawo kudzera ku Victim Support Unit pakati pa miyezi ya January ndi March chaka chatha. Tikapanikiza madandaulo onsewa a chaka chatha ndi chaka chino kuti tikubwera pa 98 zomweso zikutanthauza kuti kota imeneyi ya chaka chino cha 2026 malipoti amene wawa achuluka ndi anthu 44. Ndipo a Moses Mocha kaswiri wa zamalingaliro angwiro watsindika zakufunika kwa kuti pakhale njira zochuluka zokomera amuna kuti adzikambirana komanso kuneneza nkhawa zawo. Mukati tafikira pamene kuti tavomereza tonse kuti abambo ndi nawonso ndi munthu chinanso tiusenso malo amene oti azibambo akhoza makafikira nthawi zambiri magulu monga ngati azimayi ali nawo azibambo palibe malo make ndi ambiri ake ndikumowa pomwenso sizibwinonso kuti akapita kumwe azikhaluza nkulu azikatula nkhawa zawo ndi azibambo take zimangopezeka kuti akusekedwa. Dziko la Malawi limataya anthu ochuluka omwe amadzipha chaka ndi chaka kamba ka nkhawa moti mu 2022 anthu 408 anadzipha, mu 2023 anthu 527 anadziphanso, mu 2024 anthu 597 anafanso mu njira yotereyi, ndipo chaka chatha anthu opitirira 482 anadzichoseranso miyoyo yawo. Koma chokhumudwitsa kwambiri nchakuti ambiri mwa anthu amene amadzipha amakhala amuna komanso achinyamata. Nkhani izi zikufikani kuchokera kuno ku Times Television TTV. Tibweranso ndi nkhani zina zambiri, takhalani pomwepo. Apadera kuchokera ku kampani yogulitsa magetsi ya Eskom. Kampani yogulitsa magetsi ya Electricity Supply Corporation of Malawi Eskom ikutsindika kulonjeza kuti ichepetsa vuto la kuthimathima kwa magetsi komanso kuonetsa kuti Malawi akulandira magetsi mosavuta. Pomwe kampani ya Eskom ikugwira ntchitoyi ikupemphanso Amalawi onse akufuna kwabwino kuti athandizepo polimbana ndi mchitidwe woononga zipangizo za Eskom. Dziwani kuti kuononga zipangizo za kampani ya Eskom monga matransformer komanso mawaya ya magetsi ovutika amakhala ana asukulu, odwala muzipatala, komanso zimakhuza ntchito za bizinesi komanso chitukuko cha dziko lonse. Chaka ndi chaka kampani ya Eskom imaononga ndalama zoposa 3 billion kwacha pokonzesa katundu osiyanasiyana yemwe aonongeka mu njirayi. Izitu ndalama zomwe zikanathandiza potukula ntchito yopereka magetsi kumadera komwe kulibe komanso kupititsa patsogolo ntchito zake zina. Tikupempha mafumu, akuluakulu am'madera, apolisi komanso nzika zonse zakufuna kwabwino kuti tigwirane manja ndi kampani ya Eskom pothana ndi mchitidwe woonongawo. Eskom singagwire ntchito payokha. Tikudalira inu kuti mutithandize pothana ndi mchitidwewu, mukuyika pa chiopsezo tsogolo ana asukulu komanso odwala muzipatala, mukupha mabizinesi aena. Tiyeni tigwirane manja ndi kampani ya Eskom pothana ndi mchitidwe oyipawo. Mukapeza anthu ochita mchitidwewu anenezeni ku polisi yomwe muli nayo pafupi, kapena imbani ku namba ya Eskom ya 2020 kapena 3030. Muthanso kuimba ku namba ya 847. Tiyeni titeteze tsogolo lathu pogwirana manja ndi kampani ya Eskom kuteteza zipangizo za magetsi. Umenewo unali uthenga wapadera kuchokera ku kampani yopereka magetsi ya Electricity Supply Corporation of Malawi, Eskom Limited. For more information, call toll-free line 672. Electronic invoicing system. Get smarter. Go EIS. Takulandirani kupitiriza nkhani izi madzulo ano. Nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba yati ili ndi chikhulupiriro kuti kuchuluka kwa anthu ophunzira luso la ukadaulo watsopano kungathandiza dziko lino kukwaniritsa masomphenya a Malawi 2063. Namalomba anena izi pamwambo okhazikitsa maphunziro aluso la makono ndi thandizo lochokera ku kampani ya Huawei mu mzinda wa Lilongwe.
iwo ati dziko lino lili ndi aluso ochepa poyerekeza ndi kuchuluka kwa anthu ofunikira pa ntchito za ukadaulo zimene zikuyika pa chiopsezo chitukuko cha dziko. Panopa kuti tikafikire kwa anthu kuti atifunika ndalama zambiri. Panopa tikamanena pano masukulu ma primary school kapena ma secondary school ma primary school. Mwina mwake amene pa ma primary school kapena secondary school 10 mwina mwake ndi atatu okha amene padakali panopa kuwafikira. Nanga ena otafikira bwanji. Tithandizireni kuwafikira kumene. Komanso mafoni omwewo. Mafoni amathandiza kwambiri. Tisaitenge ngati foni ya smartphone ngati foni ya anthu oti ndiweyo kuoneka kuti ndi ndi foni yofunika ndithu. Chifukwa chakuti zambiri zimene zikubwerazo kuti ukadziwe kuti tikagulise kapena kulizulu kuli ndama katundu kujeni zokola zathu ndama zimwa kuti uyene okhala ndi smartphone yabwino kuti udziwe kuti ayi kuonaso kuti matenda amene wa matenda anji utaso kudziwanso kudzera smartphone yabwino kuti zonse zachitike zikufunika kuti tikhale ndi ma smartphone ochipa mwaimo ndi timapemphaso kuti tithandizireni. Mmawu ake kazembe wa dziko la China kuno ku Malawi Liu Chu anati ali ndi masomphenya ophunzitsa akatswiri za ukadaulo okwana 500 kudzera mu programu iyi. Oyimirira kampani ya TNM apita munthali ati kampani ndi yodzipereka kulimbikitsa kugwiritsa ntchito ukadaulo wa digital m'Malawi. Iwo ati ichi nchifukwa chake aganiza zopereka thandizo kwa ICT Association of Malawi ICTAM chaka chino. Amunthali anaizi popereka ndalama zokwana 10 million kwacha ku ICTAM. Misonkhano imene imathandiza pa zinthu zingapo. Chinthu choyamba kumakhala nzeru za nyuwani zikutuluka ku misonkhano ngati imeneyi where anthu ena amatha kuona zinthu zina ndi zina zoti zikhoza kuthandiza kupititsa patsogolo. Chachiwiri pamathanso kukhala nthawi yokumana ndi anthu ena ndi ena ndikupanga chigwirizano kuyambisa zinthu za nyuwani zoti mbuyo munalibe zoti zikhoza kuthandiza dziko lino. Tikupanga zinthu zingapo ndithu. Choyamba tikuonetsetsa kuti ma system athu ma computer athu mkati mu TNM ndokhwima kuti akuba kuti afuna kupanga za upandu asathe kupangapo chilichonse. Chachiwiri tikuyesesaso kupereka uthenga kwa makastoma athu chifukwa ma system athu akukhoza kukhala okhwima koma ngati anthu ogwiritsa ntchito sakudziwa kagwiritsidwe kake ntchito zinthu zikhoza peza kuti zalakwika. So tikuonesesaso kuti tikupereka mauthenga kwa makastoma athu kuti athe kudziwa njira zopewera kuberedwa ndalama akamagwiritsa ntchito makina amakonowa. Polandira thandizoli mlembi wamkulu wa ICTAM Exel Njoka anati ndi okondwa kwambiri. Kuyambira mawa msonkhano ndipo ulipo ndipo mawa tikuyamba ndi ma trainings amene kuli kuthandizira kuti anthu amene mu IT athe kumvetsetsa mmene tingathe kutetezera ma systems. Ndipo pa 4 ndi pa 5 pamene msonkhano wakulonse wakhala kuyambika ndithu tiyambe ndi kuthokoza utsogoleri wa kampani ya TNM poganizira kuti itipase thandizo la 10 million kwacha mu nyengo ngati imene tikukonzekera msonkhano wathu. Ifewo ndi othokoza kwambiri ati timakhala tikuthokozabe pa mathandizo amene TNM imakhala ikutipatsa and tikudzoti thandizo limene likhale kuthandizira kwambiri kuti program yathu ikatheke bwinobwino komanso kuti chilichonse chikakhale mchimake. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Sipikala wa nyumba ya malamulo Asame Suleiman waletsa misonkhano imene makomiti ena a nyumba ya malamulo amayembekezeka kuchita ndi bungwe la MRA. Chikayiko chikukulira pakafukufuku wa hotela ya Amaryllis. Mu nkhani zina Amos Katengeza ndi Ignat Katengeza akana mlandu wokhudza kupha Agnes Katengeza. Ndipo wapatsirani nkhani izi ndine Eric Nsikiti madzulo opambana. Ndine Sambanda Junior ndimene nyengo ikhalira usiku uno ndi mawa. Nyengo ya mitambo yapatali yozizira ndi ya mphepo nthawi zina ikuyembekezereka mdziko muno usiku uno ndi mmawa kuphatikizapo nyengo yachifunga m'madera ena makamaka mzigwa za mitsinje mawa masana. Tiyembekezere nyengo ya dzuwa m'madera ambiri yofunda komanso ya mphepo
nthawi zina. Tsono tiye ndione mmene kutenthere komanso kuzizirira. Kwa Ngabu 20 degrees Celsius kufikira 32 degrees Celsius ku Blantyre, 16 degrees Celsius kufikira 26 degrees Celsius ku Lilongwe, 13 degrees Celsius kufikira 26 degrees Celsius ku Mangochi, 19 degrees Celsius kufikira 30 degrees Celsius pamene ku Mzuzu, 12 degrees Celsius kufikira 25 degrees Celsius. Mphepo ikuwomba kuchokera ku Mvuma. Loweruka nyengo ya mitambo yapatali ndi nyengo yozizira. Timalize ndi mmene dzuwa litulukire komanso kulowa. Ku Mzuzu dzuwa lidzatuluka 4 minutes to 6 ndi kulowa 26 minutes past 5 pamene ku Lilongwe dzuwa lidzatuluka 2 minutes past 6 ndi kulowa 23 minutes past 5. Timalize ndi ku Blantyre dzuwa lidzatuluka ndendende 6 o'clock ndi kulowa quarter past 5. Za nyengo ndi zomwezi munali ndine Sam Banda Junior. Usiku wopambana.